Saan? Nakita mo? Okay na siya, okay na. O, tayo ulit, bebe, tayo. Tayo. Tayo, bebe, tayo. Tayo. Tayo ulit, bebe. Tayo. Get up, bebe. Dali. Oh, get up, get up. Ayaw. Bebe, stand up ulit. Stand up. Chuck. Chuck. Get up, bebe. Ano ba yung bibig mo? Ay, pogi-pogi. Yaman pa. Ito na yun. Patingin! Patingin eh! So, wala ano pa yan. Chuck. Chuck. Easy. Look at his t-shirt, baby. Yeah. Ah! Ang kunin. Ah. Pogi. Color red ang suot. Ganyan po kayo, pag lumabas po kayo, yan ang... Mami, Dito, baby. Ito. Ito, hawak. Hawak mo to. Hawak. Hawak mo isa. Dali. Come on, baby. Hawak mo isa. Hawak. Ame! Ah! Tayo. Ame, Get up. Ame! Get up. Ame! Get Ame, up. ka-press Get ba up. kami? Ame, ka-press ba kami? Ame! Opo. Opo. Boong! Ito sobra na to eh. Hindi nagpasaway eh. Haluin kita eh. Si Jimmy, nung 17 years old, grade 5 pa lang. Chuck, get up, baby. Baby, sige na, baby. Hindi na rin yan. Hanggang Di ka kasama forever! Chuck. Oh, get up, baby. Chuck. Ayaw mo talagang tumayo? Ha?